Wow, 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 wow. Lihat teman-teman, ada apaan ini? Ayo kita cuci teman-teman. Kita menemukan hewan-hewan nih teman-teman. Iya kan? Wah, yang ini dulu teman-teman. Kita cuci sini. Wah, airnya berubah teman-teman. Wah, ini T-Rex teman-teman. Yang ini apa teman-teman? Wow, ini dinosaurus teman-teman. Oh, tapi jenis apa ya? Saya kurang tahu itu teman-teman. Yang ini apaan teman-teman? Wah, ini dinosaurus juga teman-teman. Tapi jenis apa teman? Yang ini apaan teman-teman? Wow, ini singa teman-teman. Did we mention those claws are large when fully extended? Ini apaan teman-teman? Kok bulat-bulat ya teman-teman? Wow, ini bayi dinosaurus yang baru menetas ini teman-teman. Widih, keren sekali teman-teman. Ini apaan? Warna merah ini teman-teman. Wow, ini Stegosaurus. Yang ini, wah, ini Triceratops teman-teman. Lo ha superado. Ini apaan nih teman-teman? Wadidaw, ini dinosaurus teman-teman, warna orange. Ini lembu teman-teman. Wow, ada Brontosaurus juga. Yang anak teman-teman. Ini Triceratops teman-teman. This calf weighs only a 50th of the weight of his mother. And the plants. Wow, mantul sekali teman-teman. Yang ini apa teman-teman? Sepertinya agak besar nih teman-teman. Wow, ini beruang teman-teman. Nah, ini yang terakhir. Apaan ya teman-teman? Apakah ini naga teman-teman? Bukan, ini dinosaurus juga teman-teman.